Stop ganjel ketukum likunyet. Stop demen magamel rokok malu nyet. Dan wénten, aduh, kerupuk udang dikasih bubuh, tepuk tangan untuk penabuh. Ajeng men tiang kecunduk sareng penabuh dué, Déwa Ratu. Dan wénten lepas angsal tiang yang besik. Jadi, garjitané manah titiang tumén, tiang polih aturang, dan riki gumi seni ring Banjar Pengiasan nggih, énten tiang iwang. Ampura ibu sareng sami nggih. Menawi wénten titiang kongén titiang, titiang niki ampura. Aduh, tiang kajauhan saking gunung, saking Penebel. Tumén tiang nawang kota, lén gumi niki jajungan tiang, Déwa Ratu. Dan niki ibu PKK, aduh, ibu PKK yang modern, luar biasa. Aduh, tiang nak tepuk tangan, aduh. Kayak ini semangat ngatur ayah sami, aduh. Tapi malih sané molah nika, jit anu awan kempul nika. Ngelok, linuh lokal. Niki, tiang sinampura jumah tiang ten wénten sekadi niki, niki gumi pariwisata, gumi bisnis niki. Yén jumah tiang di Penebel tios, yén jumah tiang gumi kénten napi wastan niki daerah, napi pertanian, tiang di umur tiang telepon. Jadi sareng kénten niki napi wastan niki, pengurus, dané pengurus énten tiang iwang, ini gagah ke beli dékné nyén ada anu. Gagah nelpon tiang nu di umur, "Yan, Yan, inget ngiganya menguai nyen." Mangkin mau beli dék tiang nu traktor. Kadang-kadang tebin, bang tebin, iko ini tungkaan tiang tuh. Udah ndak mana di tiang tumén, wénten dawan dané di tiang riki, tungan tiang traktor, engal-engal tiang mau pasok batis, nyewa motor, napus, kebut 700 klip motor tiang. Duh, nganti mau pindah ampere ke setang. 700 belas nuni sisa ben 100. Asli 800 sebut tiang murti. Mantep di margi ini gedé jalan, tapi jalan bebas atau sumput yang ngerah niki yang pun Banjar Pengiasan niki tiang ten uning, tumén tiang nawang kota nih. Ukur tiang orang semeton Bali, tapi nangkep di Mengwi pertanian, tapi dan iko ring Mengwi tani, berarti tiang semeton Bali di Mudang ten wénten, ali mau kebaya ten ada, mingin mendakinin di tiang gitu, wénten dagang ajengan iko di kita di sebelah lampu merah niko, ukur tiang metakon niko, tiang ten tiang bani, dagang ajengan misi tulisan dijual lalapan ayam, pedas misi pecel lele. Ukur tiang metakon dagang pecel lele, tiang sing bani, tiang nak onen payas. Kan tu jegég tiang, itu bagus tiang. Bani tu tiang metakon dagang pecel lele, lele tiang pecel aja. Ngebut tiang aliran seret, ngebut. Ngadeg ke balé, wénten nak alit-alit panggih. Sira kadén ke wau. Wénten nak alit-alit sareng kalih niku medangin panggih tiang di kena jalan Kajo Kelod. Gus, Gus, kena nak mudang-mudang. Oh, ganteng nak cenik niku sareng kalih. Gus, dados tiang mataken, Gus, masaut ragan, matakon jo. Ditu wénten odalan, Gus, di pura. Masa di kafe, tiang iwang mataken, aduh, ampura, ya masuk tiang kaum. Kumis sugih, aduh, tengah ngaba motor jelék, ser tiang. Paling ten tapi Yamaha ni gedé, Yamaha Paramex dan oh. Nggih, niku Bu Enem, yang penting kan pun mesti mek. Yo ngantek tiang mriki, sampun bapak-bapak niku, ada kakak-kakak, sampun boleh. Tapi bapak peceleng ada niku. Bapak pecalang niku nggih. Lagana ramah alih tiang jajagin nggih. Niku sai dajane panggih-panggih tiang di pasar kuat niku, bapak niku ni ganteng niku. Yén beli Nyoman Koling yén ada. Nyoman Koling. Nika mun jajagin tiang, Ruben teka gitu. Aduh beli Nyoman ada Ruben yang nika Ruben rupanya bencong. Masa dia mau juga nika bencong. Dan uning tiang cewek jet matic. Jit mentik jegég montok kalau mekatik. Matiosan malih gedé. Sakéné manten napi nggih pang polih tiang matur ampura nggih. Om Swastiastu. Gedé kan agama Hindu niki. Nika sané nika yang cantik-cantik di selatan nika pun napi itu kan agama Hindu nih. Sira aturin wangian agama dué enten Ida dané tiang sami nggih. Harus semangat. Sira ten kayun muncaran Om Swastiastu mandak gelem ngentut 3 bulan. Yang semangat nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kok Bu Gék ini cantik, jangan apa Bu. Sami takut gelem ngentut. Aduh, saja ada yang napi nggih. Niki kena penabuh titiang ampura nggih. Nggih. Jadi si kaja pakai kacamata nika, HP kecelak-celak. Bepidan kan mriki nyelak. Ampura nggih. Sareng sami ligus beten tiang maduur ampura. Malih bos wénten galah ligus sedurang. Raya kayak kénten wau napi asanika penek cowok nika. Déwa Ratu, wénten ané langsing nika uli Belanda ngoné nika. Nabrak Belanda dawa kan. Aduh, ané besik lén, ané paling heboh nika lén, dia nak hamil tahunan niki. Ané paling, ané besik niki, aduh, yén boleh dia uli samping jegég, seksi, aduh, ya mau kipakan kumis serampat dok. Aduh, sira ada Pak Uko ya. Pak Kapolsek jam itu nggih. Kapolsek Denpasar. Napi? Kapolsek Badung. Di Badung nggih. Nggih, nika pun tiang jati ya. Aduh, di kumis nika tiang ngenyetan, yén kumis ragan man ngosot nyonyot tiang. Ih, bisa mapindah nyonyot tiang ka jelinggih nih. Pak Polis sareng atur ayah nggih, jero penabuh nggih. Mangda rame, punapi? Dados tiang nunas nggih, ayah-ayah sareng-sareng nggih. Punapi kalau kita magejek nggih? Nggih, dados nggih. Betul sareng nggih. Ya. Tirarorare, tatarararare. Yo, luar biasa. Aduh, niki penabuh sekadi mesin diesel niki, yén ten panasin dumun nak kéweh hidup. Kalau dia sampun hidup, kematian kalau kéweh niki. Nggih, luar biasa nggih. Bakten tiang cuah jauh, niki nak akéh kantun wénten artis. Artis ibu kota niki iring tiang ayah mangkin. Aduh, wénten titiang niki dados panyeroan. Di kinun di napi asan di jagat Boraja. Ngiring pemangkan niki, Dwagung istri tiang niki, Diah Uluk Kesa. Jegég maketek-ketekan ya, Pak. Jegég di mumi, dia apa niki? Kalau kita agak sedeng-sedengan deh niki. Pantun tiang coba jauh. Niki cewek yang sudah terkenal. Kalau malam namanya Ayu Siska Wardianisi alias I Made Gede Sulendra. Ayu. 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 Mula kita, ampun ini ngatur ayah, lihat keliun. Ada jajo kotak, ada putus, lepas ada kas, malu. Yuk, yuk, ujang, ujang, jajan panitia, cari di rumah kantor, panitia masih beli jajo kan. Amat banget gitu. Ya. Ayo. Apa? Aja pipih, jadi jago baru bangun malu nada. Ai, jam kuda sa bangun, jam kuda sa bangun. Ai, pipih, ini mengganggu dan tidur kan jenangnya, pecak cebutnya nah. Dan sampel pun dia pecak. Ratu, Ibu dados tiang mataken nih, anak mula muni-muni gedéan toké niki. Nyaranya toké, nyaranya toké, nyaranya toké, nyaranya toké, ha? Urusan ngoten toké. Enak kan saja toké. Tapi tuh. Dangan-dangan. Bisa nih, Kak. Makin nuwun. Yo, niki atur niki, niki. Makin nuwun. Sira niki. Ujang tanreh nyi Prayani. Sira niki mangkin aunya kénten. Ngaku dados praratu, dodokan. Sira niki, sira. Gusti Ayun nyi dini yang tinggal kau bibih nyi nyén. Lu keso niki, niki sampun bos tiang tuh, ampura ratu. Aja. Ampura, ampura tuh. Ampura engkén? Cuaca tiang malu. Cuaca engkén? Busan orang-orang nah ibu malu. Jangan terang ayah nyi. Banjar penghiasan gumi seni dini tawangi. Aja alit-alit yu nonton jero mangku lanang istri nonton bibih ni matur begitu. Oh, iya, iya. Aruan ada tunang cang dini macam-macam nyi. Sira tunang tuh riki. Tuh tukang genang Komang Gedul. Sira tuh. Komang Gedul. Oh, sané cén né. Ané ganteng masa Komang Sendul. Ané ganteng né kan tuh. Nih, gelis, gelis, tuh, gelis. Temen Komang Gedul, tuh, tuh. Rai. Iya. Ya, kamu dari udah siap. Sampun saya kok yang dua ageng, sampun jangkep niki tuh. Ulangun ring Oh, berdaning samjangsa. Tuh, dah, ngomongnya kamu. Yes, tepuk tangan. Dirai, Dirai, matur aja mamanya malu. Ada kuburan dini apa sih? Ada istrinya? Yang mana? Eh, cantik. Eh, alis nih cara deling-delingan, non. Oh, bocah. Cang palsu, cok, aku apa, kok? Ih. Bantu sana nih, kok, ya, kemarin. Yang mana? Niko sama dia. Yang cantik itu? Eh, kayak artis Jakarta berdua tuh. Kayaknya. Kalau kayaknya? Julia Perez. Terus Melayu? Kuluk Rabia. Iya. Alah, buang. Coba napi ni? Ningahnya banyak nama, ah. Coba napi? Adi pling berak ke nenek, nah. Napi nika? Penek tebusan dah. Engken nika. Ah, jana dong ya, dong ya, dong ya, dong ya. Ane boleh nggak? Boleh nika dia. Dek, po, datang lengah. Apa dah? Bencong not, bencong not. Sila nika bencong niki kurang bencong. Tadi goyangin yang pertama. Sama nanti. Oh, today. Sayang, dirimu kerja di bengkel ya? Kok tahu? Habis, rambut terpasang loh. Aduh. Duh. Wah. Oh, pisan di mana pun oleng. Alah, menjadi acung. Ah, wak bulu jauh pengen ngah. Main bulu jauh. Jane mau pelopor busan. Nih, kelas berapa saya? Kelas berapa, ganteng? Wow. Adek kelas berapa saya? Kelas 6? Kelas 6 SD. Nih, baru luwung nih, jani busan bengkak munyi ini pesu dah wangi. Tes. Tes. Jan. Apa krana mik lu? Napi krana? Tukang mik to nen manduman mediman. Oh. Dalah bagus. Nih, ben kekeh nenek no. Coba masa diundang ini. Iya, tepuk tangan buat semangat pemudanya. Ada penyet lansia. Penyet lansia. Adi kumisan tuh. Banok. Sajan kagum cang terhadap genena beliau, Rai. Sajan dadi polisi. Polisi nggih. Kénten Kapolsek dija nika? Denpasar Timur dumun nggih. Denpasar, ah? Oh, mangke Karangasem. Oh, dumun kan di Denpasar Timur. Oh, kadén tiang Denpasar Timur. Tepuk tangan buat penyumbangnya, saya pedetnya. Tugas di Manggis. Oh, pantas kalau orang yang kau raga nyambut. Bilang apa beliau? Karangasem. Bilang apa? Wayan, betul nih, Mai. Yang ajak Wayan mai. Ini ngoyong. Karangasem dulu kénten, aduh. Engkén? Beli gedé ke sini. Man, yang gedangnya dauhan ke Klungkung? Yang di Klungkung. Engkén? Bukan berjek nih kok. Berjek engkén? Berjek nih, macam mai. Berjek. Ini kan begini. Mesti berjek yang daunan di Gianyar. Ya, di Gianyar engkén? Ini soléh nih kok. Engkén bumi soléh. Engkén maksudnya ngomong? Iya, ada beli nasi mémé, beli nasi benel lenong. Nasi benel lenong bungut yang sing trotoar. Eh, logat nang lo kéto, ajong beni uli jo. Ah, jangan Tabanan genang nia, logat di kuburan, di kuburan mana ké? Iya. Dia boleh ngelah genang nia. Sajan bupati ini kena KPK ya, gitu. Sajan jalan, kene jalan dulu kayak mesen tempolnya. Tabanan nak lén. Jalan aja gumi di persiapan, lén. Kéngkén? Jadi Tabanan jalan ke rumah. Uli gudang tiban di belakang rumah sakit, jung depan rumah cang, mara ma-hot mix jalan lé, ah. Nak lén jalan di Tabanan. Iya, kéngkén? Aja di persiapan. Kéngkén? Jadi jalanan di Tabanan berlubang-lubang. Ya di persiapan? Lubang berjalan-jalan. Ya, kai, gumi tenget itu cang sing bani. Tenget engkén tuh. Ih, bah cepok di mana? Apa dirimu? Oh, kau itu tak cium lagi ya? Ah, oh, jani kéto kéné tegana. Mani tepuk di lapangan. Dumnyak, dumnyak, dumnyak. Aduh. Gus, Gus, yén dados tiang tunas nggih, anu mana mriki truna-truna niki, yang ngrerabi ampunang modél niki, ayo. Senajan Dépo sayang, ke mana Déponya? Oh, paling jegég ke Dépo sana. Oh. Lucu bangkiang. Bangkiang, bangkiang Déponya mana? Dua. Oh, dah dua apa nih bangkiang? Ini besik, ini besik. Aja paling langsing, ah, pendek itu tamangi. Kéweh negak, not. Oh, ini bapaknya. Yo negak san, terkejut pergi no di tengah. Beriuk gitu. Kakeknya tuh bapaknya pasti dagang gorengannya. Bapaknya pasti dagang gorengannya, Dépo. Sudah. Dagang pajang. Dagang pajang? Oh. Nama ada dagang pajang? Dagang pajang? Yang cari Tabanan pajang apa? Nama pajang nih? Niko nih. Apa buka? Oh, jatuh ada tedung, lengah. Tedung ada pajang. Oh, beli nang keluar di beringkit nak aja nih, antar nak aja. Di delodon di kayu tuh, oh, tedung gum deret tawangi, kita sugih gumi mui, kita jadi jumah di Tabanan. Sanggah ngiget Ratu Taro, nyak di musim hujan. Sanggah bedunya lagi diem. Kan jadi sebab hidup di anak sebab praktis. Sebab praktis sengket. Iya. Sebab praktis sengket. Pang sing liu lah biaya. Iya. Praktis sengket. Apa bin modalnya? Apa iya biji modalnya nih, Ken, nih? Yang cukup besik kan, kamu bikin kan, angin tuh berangkat. Ngerok aja perkaranya. Iya, kan, tuh. Nih, Ken. Dia makin angon dia ngigal. Ah, bin mani? Aduh, dulu nganggur. Ah, angonnya apa? Angon daplak meja. Angon pedang itu kan, dulu. Ya, pedang itu kan? Angon glosong galang. Yang lucu aja kelihatan. Yang lucu aja kelihatan. Angon dia ratasan. Bagus, bagus. Ngerok aja taruh gurun nih, ya. Ah, jangan bagus-bagus maksud di kita. Keket sama matur nih, matur kita jak tuna-tuna. Ah, jangan ada yang model niki jenang lima penting. Nah, itu di jelema. Saja. Ada apa tahu apa tadi ganteng nih? Sayang ya, kirim salam tante ya. Kenapa? terus kénten. Adik, sini, ini tante, ini dadong. Ini tante, ini dadong, ajung bunyi. Sayang, ganteng. Duh, gedé, kan? Cucun mama nenek, nah. Kesalahan nunggu mama, apa nih? Ajak mama, ajak nenek, nah. Mama pulang, pulang. Aja, makanya tuh nak gitu nih, matur jak pemuda dini tenang ya. Maksudnya mulai ada di jelema aja nih, apa kekek yang luang kita di jelema. Tenang ya. Aja nih, tuh nak gitu cara matur dini. Kuangen Surya pada. Jangan matur pada. Gua satu aja deponya. Iya, iya, iya. Ada. Ini aja, kadang ketundeng mah. Serahkan diriku. Alah, tak cium lagi ya. Ayo tak cium lagi ya. Oh, nih, dengan kaman buah. Aja belum batas tuh gembrong nah. Kocap tuh ampun mah tunangan riki tuh. Ini tunangan aja. Niku beli donat, kuda tuh. Donat ini. Awak, nyising donat. Ada bensin. Paman tudé, tudé. Hah? Bagi? Jadi bagi juang cang. Kali maduan cang ajak depo. Eh, kan seimbang kanan kiri, Bu. Eh, yes. Ya, niki kan nganten mriki Déwa Ratu, banyak sing caru, banyak. Jangan jadi perhiasan caru jenengnya, bisa sebut, nah. Sudah berpeng melah nanti jelema jenengnya. Ae, ini pada kenal tidak, Cang? Aja nih. Ya, caru banyak kayaknya maksudnya. Bungut apa? Bungut apa aja lagi bungut? Cang lagi bungut? Nangnya. Maksudnya bungut idol. Di puri ngaturang ayah, dajane puri tawangi, puri mui, pang udah ngaturang ayah. Sajan pirang aja di dodane aja alit-alit ni muni. Nah, cara kertas putih kengken tulis sikit pada din jenengnya. Sajan bungut, bungut. Yang gala, yang gala, yang gala. Tapi halus bungut ya. Penyapaan. Ini sudah ada orang bungut. Jumat yang di Perban Betaro ada orang bungut. Kenapa lagi bungut? Betaro berapa kalau di bungut pon ini? Masa di bungut kue. Yang niki ambil angin rabi, ajak jalan-jalan ke Taman Ayun. Wong niki cantik, potongannya seksi. Eh, jelas. Sabtu malam Minggu bencek cakap di taluh micau aja. Kalau ada jelek. Deh, Mas. Udah. Apa pusing? Ini ada anak di berat, ini, anu, hah? Siapa? Oh, Surya. Rabu-rabu. Ya, terkenapi. Ya, Ratu, yang tu ngambil tiang, untung tu liu. Tapi untung beling tiang sing. Kabin yang ten. Sotek yang sing. Ada liu lah. Apa dia nak? Bebas liu. Eh, ya, bos. Si ambil tu rabi, ajak jalan-jalan, becik. Kalau banyak mati, ini bermasalah. Bermasalah, kayaknya hidupnya di rumah ada tes, masalah katanya. Acan, ini kan rasanya matang gitu. Ini kan rasanya matang gitu. Ini kan rasanya matang gitu. Bermasalah kayak jangan sih, nggak masalah kayak jenangnya. Ada luang nak kayak hidup namanya. Saja tuh cara ini melatih di dalam. Saja, oh, luang hidup caranya. Cara bikol, lebih berkembang. Ini bukan ulang. Saja dia kacau mama, ya keluarga mama, ada rasanya mungkin mama. Saja ini malah peluang dari jelema jenang ni dari uang nenek nah. Ini masalah, masalah kengken apa? Kita masalah. Kalau ini Pak Nomo, cek di surat kelakuan baik, ah. Takon Pak Nom nenek mama, ah. Bapaknya takonin dari polisi, di polisi. Yan saru riki Ratu ampura nggih, yan wénten séda, wénten padem usan niku nak mabenan. Ah, terus? Wis mabenan ngrorasin. Hah? Wis ngrorasin metepus. Ah. Lingihan betati Betara Hyang Guru nak rong tetelu riki. Setengah. Ragan te. Tengah awak. Papan te. Tengah epot. Ipun te. Yan masalahnya eken. Niki bencong te. Jojang Betara sing kos Betara tuh. Iki belum tadi jelema. Menika jang. Ajan, nang kelot ning lali dini ngadeg kebringkit, liur tukang kanopi ada. Ya nang kanopi niki. Ya, kanopi kene. Di samping nang telu to, kunci kok kanopi ya. Kunci. Ah, nuju Bilang Purnama. Maturan seperti senanana saudara Yunan, Ratu Betara Bencong to, katuran saudara Yunan mangkin, medal Ratu mangkin. Pinten? Memuji kok kanopi ya. Kriot gitu buka. Oh. Sira medal. Medal tara bencong tau. Idi, siapa sih manggil-manggil Eka? Depa. Alih berikut tu. Tias don madasar guyu. Tresna ané jalanin jani. Dia penyakit di mana elu. Nang kurang mangka-mangka ngalih senang. Coba rasa dia. Kalau ku datang. Kéto cancin iraga, dugas nyalanin tresna, ni madan mengkeh-mengkeh. Ngancan makelo tresnané, ngancan nekekang. Janganlah. Tiang ngancan inguh. Takut kehilangan. Aduh, kok dia baru niki, acara niki baru tiang ngonyong-ngonyong, masih ada lagi. Tiang rasa inguh. Takut kehilangan lagi. Merasa cemburu. Biar aku kali itu. Ayo, joget buung suling besi. Joget buung beling sing besi-besi. Ayo. Tali karet aja. Kategul aja. Ijo mamanya Tude. Mana mamanya Tude? Yang mana? Oh, swastiastu, Mama. Perkenalkan, saya menantunya. Wah! Ambil aja, ambil aja, sayang. Enggak apa. Ayo ke dalam, yuk. Kamar mandinya mana? Eh, Dul, kamar mandi, Cok. Ya, nah. Alah. Ah, alah, Rejani. Ah, waktu di Akasaka kamu kena. Ah, dusta tadi, dusta tadi kan kamu. Adi né buang. Jadi ini terakhir banyak tutup bibirnya. Ambil, ambil aja sih. Enggak, enggak tahu, orang udah hangat kok yang di dalam. Orang di dalam udah hangat. Dia tangannya sini. Patuh apa patuh? Eh, dia nggak tahu, Rai, ya sayang. Oke, udah operasi di Thailand tapi gagal. Aduh, raheng bangkong aku. Ini sayang. Gampang. Nah, Lena, nah. Nggak ada apa. Ini tuh makan. Ya, Rai. Amat agat nanya anu apa ya? Di apit Gunung Kembar. Saya apa? Kau itu, Nena. Mana aja mama? Nena. Nah. Masa nggak bisa mama, ye? Eh, dulu kan dia kecamatan. Nena. Nena sih. Mau kayak gimana? Mana aja ini? Kau gadis yang rupawan. Itulah dengan. Oh, manis senyumanmu. Lesung pipi di pipimu membuatku ingin menciummu. Kau pakai baju biru, oh, terpikat hatiku. Diam-diam aku cemburu kepadamu, duhai kekasihku. Bagaikan api yang membara, gelora asmara di hatiku. Kuharapkan dirimu setialah padaku sampai di akhir nanti. Jengat ke jengit ni. Ah, jangan apa? Nah. Ni jadi genrong ni. Nyelar ragané lempeng. Nyén labang tiangé ramping. Nyén ada gelanjar. Jar, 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 jar. Jar, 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 jar. Nah, nah. Nyén ngelah susuné nyangkih. Kita ditegur bungut itu, Bu. Nyén ngelah rambuté panjang. Di Mega Murire. Eh, bensin, mana dong kalbi ini? Wah. Ris, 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 ris. Mengalam-alam sekadi anggar rujak sentul. Eh, kedong dong. Apel, empoh, empir. Empoh, empir? Empir celimbing. Salah. Salah. Déréng warna gelisang ngilu, Ratu Amal jang, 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 hé. Hé, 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 hé. Ini lah boleh kena dong balok tu. Nah, metapis di Jaka. Belum. Wéh, metapis di Jaka, bluluk di gumi seni di takon. Sing nawang beli bluluk, sing nawang bluluk. Apa? Raksasa beli lengah tu bluluk. Bluluk ada ni. Metapis di Jaka. Matapis Jaka duk. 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 Matapis di Jaka duké malu. Madamar di langit. Ratu titiang. Bulan-bulan. Ngalap wani majuan betén. Ngalap wani majuan betén. Ngalap duo, ngalap duo. Hei. Selera, teh, kok selera? Ya, nih. Lamun bani ngalih jamatén, lamun bani ngalih jamatén, sekat suwung, sekat suwung, ijeng ijengan. Aduh, jantung pelan-pelan, atur ngayah jantung. Ayo, Bude, kaplek, kaplek. Bude, kaplek, kaplek, kejar, kejar, kejar. Don ketok-tok, don baso-baso. Don ketok-tok, don baso-baso. Doble gone, doble gone, macam apa? Moyo, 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 moyo. Jajan sampai kurang tas dulu. Jangan ya, Bos. Bénjang pang dados angin nika. Ayo, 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 ayo. Lamun bani ngalih lamun bani. Nah, jadi, Jok. Boleh, boleh. Kalau gitu, itu nyaman di anak pemain ngelet, soalnya. Artinya dong, nentang niki bukan. Uyuh, Bang Cepek ketua remaja. Bang Cepek ketua remaja. Di pedone, di pedone, nang di pangkal. Eh, bener, terlalu tangan, jangan angkat ini, ayo. Blok saja ngalih tongos sing bisa. Kasar gén tuh nek itu. Bos boleh. Di mengui niki ngerayu nak lo gorong landung. Emangnya Betara Taman Sari. Aja ya nek pang ya intlek nah sekarang nggak malah turun turun bagus-bagus. Ngerayu nak lo pang gaya anak itu. Aja. Eh, yang tung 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 tung. Wow, wow, yeah, yeah. I love you more than they can say. I love you just as much as tomorrow. Wow, wow, love you more than they can say. Iya, mami bisa aja. Kemudian omah tuh sing apa? Walaupun sing angkat-angkat, sing balas-balas, mirip omah semua. Tiang lali bisanya. Ada. Kemudian teman ayun. Ya. Hidup tiang jalan-jalan sambilan tiang dapat. Pedagang apa? Pedagang jajanan kaput. Tuh sing aman teman, teman, petang keluyuran, awan beli nasabah, aku hatiku renang. Bakso bulat seperti bola. Orang lewat ada nak lu kena bencong. Malu-malu dong, ayo ketahuan bohong. Malu, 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 malu dong, ayo ketahuan bencong. Bencong, ya. Nah, aku kan udah bencong. Emang lagi cantik, di, di, di. Hai sayangku, mai peken beli malu, kemudian ngoyong di bucu, nyanan garak tunggu. Hai sayangku, mai peken beli malu, beli kadang ketemu, kemudian masuk menuju. Emang lagi cantik, kemudian lipstik, cantik mojek meti, kamu memang gaya, ada ya, biar gaya. Ya, ya, ya. Gaya cara janda, ternyata luar biasa. Ya, ya, ya. Ada nih, Bang, ini bisa. Susunan yang itu mata, kamu bencong, nah. Nih, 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 Bang. Wis gaya. Oh, kayak dia mau benjolan, Bang, yang ibu siki bencong tuh. Aja udah bisa gending ya, ya, titik gitu. Emang lagi titik, titik, ya, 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 jangan bisa. Oke. Wahai engkau cewek, kau gaya hidup intlek, kau senang bersolek, tetapi sing di sini, ah. Weh. Udah mulai. Wah, beda ya, beda. Gimana, gimana? Wahai engkau cewek, cewek, kau gaya hidup inklek, inklek, kau senang bersolek, tetapi sing misi oprek. Ada anak-anak, ada anak-anak, nggak boleh gitu. Eh, ini lemu mau rusak. Iya. Siap tu malah beli untung kan? Oh, yo awak eh. Wahai kau cewek, cewek, kau gaya hidup inklek, inklek, kau senang bersolek, tetapi tak bawa kompek. Oh, kompek. Aku kompek, kompek. Eh, kompek ni komisi pes dua kali. Putri Bali. Li, lali, li, lali, dah. Ada. Jorok, jorok, jorok. Ini jorok, ini orang jorok. Nah, ada nih, mara jangan menilai sesuatu dari segi casingnya. Oke, oke, oke. Ya, nak lo dua keadaan niki. Kayaknya ada dua nih. Li, lali, lu, li, lali, dah. Artiné nak ali. Artiné? Anak-anak ini apa gitu? Li, lali, lu, li, lali, dah. Wéh, wéh. Artiné to. Yén nak mayatnya ini dané pamekas ini di Banjar Pengiasan gedé-gedé, mau seseret. Hah? Apa lilo, lilu, lilo, lidang? Lilo. Lilo ngaran liang. Lilu. Lilu ngaran sebat, liang sebat, nak tunggal ada besik, cek kamu ada diajak di liang, apa ada sebat? Lilo bensik. Lilo bensik, petangkan lilo, liang, lah carya kayun mayatnya, kalau ada kayun ini, bensik itu, yang isi begamal, besi mau kedekan ini. Oh. Mula wikan ada perhiasan, ah. Lidang. Lidang. Ah. Pepinane lelek to lidang manusia gak ada bawa main. Ada. Li, lali, li, lali, kan. Aduh, najis. Apa tuh? Begal. Begal. Becong gagal. Manis, manis, kalera. Kepang dua, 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 kepang dua. Baju sutra, baju sutra berkembangan. Potongane, potongane. Sikil jalan. Aduh, sikil jalan, kaki kuda. Kaki kuda. Eh, dia orang penting kan? Sikil jalan. Kaki kuda. Nah, jadi apa le ini? Kaki. Potongane. Kaki kuda, kikil jalan. Kaki. Kaki. Kaki, kikil. Kuda. Jalan. Kaki kil jalan. Ini putri cantik sekali. Bang, bopén, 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 bopén. Aduh, yén yang kurang aja bisa aneh apa? Aja. Eme berak. Siang dan malam nyulam kerjanya. Dua celana wek, wek. Asal bekerja, tiada yang salah. Satu, dua, tiga, empat. Siapa cepat, dia dapat. Ya. Sayang, ku nyanyikan lagu ini untukmu. Jangan lupa pada ayah bunda. Oh sayangku, oh sayangku. Hei, Nona. Kamu yang menyanyi, aku yang menari. Hai Nona, Nona, pakai suting melati. Hei, ya, hei, hei, ya, hei, yo. Hei, ya, hei, ya, hei, ya, yo, ya, yo. Wala keke, wala kekato. Aduh, cewek, hei, kok aduh gitu. Nak dong ya dong. Walang keke, walang kekato. Ada cewek kok ngadut lindung. Gendong dong. Dong gitu ah. Oke. Walang keke, walang kekato. Ada cewek mungkus ke pundung. Wah, iya dong. Nyak masih tendung dong. Nyak cara bopalo busan. Engkén. Engkén. Jit lek gedé, yén to mang kéngkén munyi entut. Semok, semok. Malah kéké. Ménjok ning témok. Témok bolong sering antar saling penting. Dadi panas pasar. Bene do kaki bo enjok-enjok. En melebu. Kalih tongos sing bisa. Eh, ayo. Engkén. Apa karena dini madan Banjar Pengias? Dini menyuruh payas puri tongos di bidang. Angkel dadi raga dadi jero marca. Seni ini tongos seni. Apa dewan seni? Apa dewan seni? Ida Ratu Nyoman Sakti. Néné nang cuma pamit pesan kéké main timpal mesekan ngigel dadi dongkang. Oke, gitu. Coba déwék kéké sa, déwék kéké sa, kamu ya. Eh, jangan di dongkang nih, dongkang nih, dongkang nih. Ini dong. Nah, walang keke. Walang.